Nah teman-teman, yuk kita mulai pelajaran ke-6, yaitu bentuk huruf-huruf hijaiyah yang bersambung. Bentuk huruf hijaiyah yang bersambung. Alif di awal, alif di tengah, alif di akhir. Ba di awal, ba di tengah, ba di akhir. Ta di awal, ta di tengah, ta di akhir. Sa di awal, sa di tengah, sa di akhir. Jim di awal, jim di tengah, jim di akhir. Ha di awal, ha di tengah, ha di akhir. Kho di awal, kho di tengah, kho di akhir. Dal di awal, dal di tengah, dal di akhir. Zal di awal, zal di tengah, zal di akhir. Ro di awal, ro di tengah, ro di akhir. Zai di awal, zai di tengah, zai di akhir. Sin di awal, sin di tengah, sin di akhir. Shin di awal, shin di tengah, shin di akhir. Sod di awal, sod di tengah, sod di akhir. Do di awal, do di tengah, do di akhir. To di awal, to di tengah, to di akhir. Zo di awal, zo di tengah, zo di akhir. Ain di awal, ain di tengah, ain di akhir. Ghin di awal, ghin di tengah, ghin di akhir. Fa di awal, fa di tengah, fa di akhir. Qaf di awal, qaf di tengah, qaf di akhir. Kaf di awal, kaf di tengah, kaf di akhir. Lam di awal, lam di tengah, lam di akhir. Mim di awal, mim di tengah, mim di akhir. Nun di awal, nun di tengah, nun di akhir. Waw di awal, waw di tengah, waw di akhir. Ha di awal, ha di tengah, ha di akhir. Ya di awal, ya di tengah, ya di akhir. Teman-teman, bagaimana dengan pelajarannya? Sudah bisa kan? Nah, sekarang kita ulangi lagi materi pelajarannya sambil kita bernyanyi bersama.